Taytanchikpa palabranta qawaykusunchik, hermanos. Aunque importante, yachanki, pero chaypas cada vez palabra nuevo. Y waqtaykip kaqta niykunki, hermano, ama puñunkichu, Tayta Dios palabranta yachasun nispa. A su nombre. Kichaykusunchik papanchik palabranta. Primer Pedro capítulo 5, verso 8. Primer Pedro capítulo 5, verso 8. Sed sobrios y velad, porque vuestro adversario el diablo, como un león rugiente, anda alrededor buscando a quien devorar. Palabra nin, sed sobrios. Sed sobrios ninanmi kachkananchik richkapalla. Richkapalla. Imapi Tayta Dios servikuyninchikpi. Chay palabra nin, hermanos, enemiguqa muyun runata huk león hina mikurunanpaq. Hermano Nelson, yanapaykuy papá, ejemplowan yachaykachisunchik papanchik palabranta. De repente, hermanonchik, nuevolla entregarukun Tayta Diosman. Y nuevolla entregarukutin payman, hermanos, kallpawan Tayta Diosta servikuyta qallayku. Hermano, ven a la vigilia. Hermano, raski wak, raski wakman papay. Corrillaña rin. Hermano, ayuno. Raski papá. Corre. Hermano, Tayta Dios obranman haku. Corre, papá. Pero kayna kachkatin. Kayna taytanchikpaq. Kay kallpawan servikuchkatin. Hermanonchikman yaykuramun, hermanos, sasachakuy vidanman. Ima de repente deuda. Papay, yanapaykuwayku hermanonchik yachaykunanpaq. Deuda. Deuda yaykurun. Deudaqa qatikachachka, hermano. Hermano, ayuno nitinchik raskimunqa, pero qipantin deudantinña. Hamu, hermano, papá. Hermanonchik hapimunqaña deuda. Deuda qatikachanqaña, porque pensamientonpi kachkanña. Allillamantaña. Hermano, ayuno, niti papá. Y chaypi aparakamun vidanman nanay. A ver, huk papay. Nanay, kan papay. Nanay. Hermanonchik hayka pensamientowanña kachkan. Iskaywanña. Nanaywan, deudawan. Enemigo kaynata runata qatikachan. Hermano, ayuno. Hamuy papá. Purinqaraq. Qatikachanqaña, pero pensamientonpi kachkan iskayña. Paparillay. Gloria al Señor, Tayta Dios obranman. Y es que lleva problema umanpi qatikachachkan pensamientonpi. Hermanos, chaymanta yaykuran de repente tentación. Umanman yaykuramun huk problemapianña. Haykañataq kimsaña. Kimsaña hermanonchikta qatikachachkan. Hermano, ayuno malaña hapirunqaña de repente. Pensarin hermanonchik kaypi kaspa. Hamuy ayunoman nitin, pastor nitin. Imanintaq pay? Deuda rimapayan. Deudaykiri? Deudaykiman paganaykipaqri amaña rinñachu hukpiña. Pero risaq, hamuyta munan. Gloria al Señor, sasa ladonpi sasachakuy. Atin atinñachu allintaqa. Hermanos, kaynam sapa punchaw runata enemigo qatikachan, hermano. A ver, riy papay, qatikachisunkichus. A ver, papá, qatikachisunchik. Hapiykusti. Hapiykukusti. Entonces, kayna enemigo qatikachan. Y muchas veces kayna qatikachawanchik. Sapa punchaw purinki pensamientowan. Pastor nisunki, ayuno nisunki, a veces pensarinki deudaykimanta. O imapas afannikimanta. Afán huknin qatikachan, hinaqa huknin qatikachan afán. Imacha afán? Imapas ruwakuyninchik número uno chaytaraq qawarunchik. Tayta Dios wasinman hamunanchikta. Gloria al Señor. Pero pay ima ninqataq? Sapa punchaw kayna turbasqa purichkan. Sapa punchaw, hermanos, turbacionllawan. Hermano, ayuno nitinqa malaña hukpiqa atimunqañachu de repente. Vigilia nitinchikqa malaña hermanchik kallpan kanqañachu. Imatataq ruwanqa? A su nombre. A su nombre. A su nombre. Fuerte las palmas para el Señor. Taytanchik palabranta qawasunchik segundo Corintios capítulo 4, verso 8 y 9. Segundo Corintios, gloria al Señor. Segundo Corintios capítulo 4, verso 8 y 9 hasta 10. Palabra ni papanchik palabra. Que estamos atribulados en todo, mas no angustiado. En apuro, mas no desesperados. Perseguidos, mas no desamparados. Derribados, pero no destruidos. Llevados en el cuerpo siempre por todas partes la muerte de Jesús, para que también la vida de Jesús se manifiesta en nuestro cuerpo. Entonces, sapa punchaw, palabra nin, perseguisqas purinki, pero manas Tayta Dios dejasunkichu. Kaynas qawtikachasunki enemigo, muyurisunki, pero manas wichichisunkichu a su nombre. Porque pay confiakuchkanraq Tayta Diospi, kachkanraq esperanzan Tayta Diospi. Algún momento pensar en el ley, papá, wasikimarita volale, qampa wasikimarita volale, pero mana dejanchu afán. Mana dejanchu nanay. Pensamiento yaykuramun tentación, pero palabra nin. Bienaventurados el que soporta la tentación a su nombre. Mayna kusisqaraq kanqa tentación soportaqkunaqa. Huk partipi papanchik nichkan. Resiste, kallpanchakuy, hijo. Ñuqam qanwan kachkani. Esfuérzate. Qamtapas nisunki kunan tuta, a su nombre. Problemayuq hamunchik, nanayniyuq hamunchik. Nanayta aychanchik apaykukuspa. Deudata apaykukuspa vidanchikpi, umanchikpi. Imatataq kay hermanonchik ruwanqa? Imatataq ruwanqa? Y algún momento de repente pay piensan, imaynaraq Diosman kutiriruyman. Pero manam atinichu. Nanaymi vidaypi. Maymanta risaq? Maymanta risaq nispa pensarin. Y alguna vez qam pensarinki. Y alguna vez quizás qam ninki nanayniki ukupi. Pillaraq yanaparuwanman. Pillaraq yanapaykuwanman. Pastor, pastorpa kallpa kanchu. Diácono, kallpa kanchu de repente. Pitaq yanapawanqa? David nira, maymantataq yanapakuyni hamunqa? Yanapakuyniqa hamunqa hanaq pachamanta, a su nombre. Alto cielomantas yanapakuy hamun. Hermano mío, manam yanapakuy hamunqa Andahuaylasmantachu, Ayacuchomantachu, Limamantachu, sino kikin Diosmanta. Bendito Dios, aleluya. Santo. rin, wakman rin, problema qatikachan. Kayman kutimunqa, hinalla nanaywan. Pero palabra nin a su nombre. Santiago 4:8. Santiago capítulo 4, verso 8. Imanintaq palabra. A ver, qawaykusunchik. Imanintaq palabra, leí, papá siervo. Gloria al Señor. Acercaos a Dios y Él se acercará a vosotros. Pecadores, limpiad las manos, y vosotros los de doble ánimo, purificad vuestros corazones. Taytanchik niykun. Asuykamuway, hijo. Hamuway ñuqaman. Ñuqam asuykamusayki. Imaynataq asuykunqa? Qunquraykuy. Tayta Diosman hermanonchik asuykuykunqa. Willakunqachik pay, Señor. Manam kanchu kallpay. Manam kanchu fuerzay. Nanaymi vidaypi. Kay aychaypim papay nanay manaña atiniyachu apayta. Señor, Señor, kay deudaypas ñam papá. Hawampapuachkanña. Señor, kay deudayta yanapaway. Hurquruyana kay deudayta pagarasiway. Sasachakuymi muyuruwan. Siervo asuykuchkan. Hinatin taytanchik ima ninqataq? Hawakunqa karumanta. Ima ninmi? Asuykamunqa. Asuykamunqa. Y kayna asuykuqtam Tayta Dios munan. A su nombre. A su nombre. A su nombre. Fuerte las palmas. Tayta Diosman asuykuy. Problemayki kati. Sasachakuyniki kati. Nanayniki kati. Waqayniki kati. Warmayki huklupi quizá problemapi kachkan. Diosman asuykuy. Asuykuy. Qam Tayta Diospas asuykamusunkis. Gloria a su nombre. Él merece toda la honra. El Señor te va a acercar. Tayta Dios asuykamusunki. Hermanos, hinaspanmi ninqa. Muy bien, hijo. Asuykamuwanki. Hermanos, huk punchawsi, huk ciudadpi peluquero kasqa chukcha cortaq. Hinatinsi chay peluqueropa waqtanpi huk qhari runa chukchasapa purisqa. Chaysi llapa runa nisqa, seguramente kay ciudadpiqa manachi kanchu peluquero. Manachiki chukcha cortaq kanchu, chaychik waknaña chukchanqa wak runapaqa. Nispan chay chukcha peluqueropa wasin punkupi runa rimapakusqa. Hinatinsi chay chukcha cortaqri lluskiramun punkuman. Ñuqayku kachkaniku kaypi, ñuqaykuqa chukcha cortaqa. Cortanikum ñuqaykuqa, pero imanasqata wak calle puriqtari mana cortanchu. Chaysi peluquero nin, manam ñuqaykuman yaykumunchu, manam asuykamunkuchu. Asuykamuwatinkuqa cortariykamancha. Hamurutinqa cortariymancha nispan. Hermanos, Tayta Diosqa munan asuykunanchikta. Asuykunanchikta. Asuyku Diosman. Asuyku Diosman. Sincero corazonwan. Asuyku Diosman. Huchamanta wanakuspa. Asuyku Diosman. Papá. Hinallam viday. Señor hurquruy kay caracterniyta. Hurquruy kay sunquymanta nanayta, kay hurquruy kay sunquymanta resentimientota. Hurquruy sunquymanta, papá, kay caracterniyta. Sunquyman yayaykumuy. Qanña, qanña nispa. Hinatin Señor sunqunchikmi yaykuykamunqa. Señor te invitasun. Chaymi palabra nin. Hijo mío, ñuqaqa punkuta takamchkani. Yaykuykamuyta munani. Pipas kichaykamuqmanqa yaykuykusaq. Pipas kichaykamuqmanqa sunqunman yaykuykusaq. Kunan, hermanos, sunquykita tocachkan. Cada unopa sunqunta tocachkan. Pillamar, pillamaraq yaykuykuyman. Sunqunchikpi imaynata sunquy kachkan. Quizás rumiyarun. Quizás hukmanyasqa. Quizás kay problemapi qillqawasqanchikmi hina, hermanos. Quizás sasachakuypi atinkichu mana orakuyta, mana atinkichu ni ayunayta, ni huk punchawllapas, ni iskay punchawllaqapas. Peor de repente una semana nitinchik atinkichu. Imaynaraq chayna llaqta cuando Diospa trompeta qayaramutin, Señor aripusunchik. Mana limpiakuspa, mana wanakuspa. Hinalla vidayuq, hinalla hermanos. Mana cambio kanchu. Kay tiempo llaqta totalmente, hermanos. Manayam kanchu amor papanchikman. Ayuno ninki, a veces trabajoykita programarukunki. Ayuno nin, huk lawtam qawarirunki upatarukunchikmi. Ayuno ninchik, gloria al Señor. Pero huk lawmanmi pasakunki. Pero Señormi nin, asuykamuway, hijo. Asuykamuway, hija. Nispa. A su nombre. A su nombre. Hinaptinsi, gloria al Señor. Salmo 136. Salmo 136, verso 23. Gloria al Señor. Ya la papá. Gloria a Dios. Salmos 136, verso 23. Gloria a Dios. 136, verso 23. Y él es el quien en nuestros abatimientos se acordó de nosotros, porque para siempre es su misericordia. A su nombre. Paymi kachkan abatido. Papá hapichik. Hermano kaypamanta. Chaymi abatido. Lliw muyurisqa kachkan. Hinatinsi Tayta Dios yuyarirun hermanonchikmanta. Hinaspansi yuyariruspan, pay yuyariruspan, porque Tayta Diospa kuyakuyninqa para siempre paqsi. A su nombre. Tayta Diospa kuyakuyninqa para siempre paqsi. Asuykuqnin churinpaqa, asuykuqnin waqamanpaqa, hermanos, kachkansi kuyakuynin. Hinaspansi angelninta mandaramun. A su nombre. Ángel hamurun, ángel guerrero. Hinaspan qarqurun chay afanta. ¡Fuera! ¡Llusqi! Hermanos, libretaña dejaron. Lliw problemata samparikurirun. A su nombre. A su nombre. A su nombre. Hinatin, hermanos, sayariruy papá. Yapamanta ninchik ayuno. Señorllas paywan purin. Tayta Diosllas purin paywan. Mateo capítulo 20, verso 28. Nin palabra. Hermanos, ñuqam qamkunawan purichkani. O sea que Tayta Dios purinqa ñuqawan hinatinqa kayman risaq, Taytaywanmi purisaq, si wakman risaq, Taytaywanmi purisaq. Dios Taytaymi compañawanqa. Ha hinatinqa, hermanos, siempre qari qari. Ñuqa yuyarini cuando inicialman rirani taksa wawa papaywan rirani, papay compañawara, hinatinqa qari qari purini, porque papaywan richkani. Pero sapalla rispañataq triste. Si panaruwanqa hinatinpas pitaq defendewanqa, pitaq yanapaykuwanqa. Pero papaywan rispayqa kusisqa. Haykataq Tayta Dios puriyta munanchik? Haykataq Taytanchikwan puriyta munanchik? A su nombre. Ñuqa munani puriyta Tayta Dioswan. Paywan puriyta munani. Y paywan puriyqa kanmi seguridad. Seguridad manta. Chaymanta rimatinchik, hermanos. Qam carrota rantiruwaqmi, de repente último modelo. Pero seguridad qusuqnikiqa solo Dios llama. A su nombre. Hasta de repente colchontapas rantiruwaqmi, el mejor colchón para eso. Pero allin puñuykuqqa Tayta Dios llama. Allin allin vidanchikpi quwaqninchikqa Tayta Dios llama. Si Dioswan purinki, hermanos, tukuy imapas manam sasachu. Servisunchik. Kachkan kaypi siervokuna. Kachkan palabra, mensaje. Pocolla, kay Diospa palabra, algo reflexión. Hermanos, Tayta Dios ya vidanchik peruachu. Hermanos de Cascabamba, hermanos visitantes, gracias. Tayta Dios me pusamusunki kay wasipa, kay wasipi kallpata tariykunaykipaq, Diospa presenciawan juntakuykunanchikpaq. Señor niykusunchik, papá, qanwanmi puriyta munani. Palabraykitam uyariykuni. Waqawasqaykilam problemawan sasachakuywan kuska purichkani. Kunan asuykaykamusayki. Orakuyta qallaykusunchik. Taytanchik upanaykusunchik. Taytanchikta invitaykusunchik sunqunchikpi. Taytanchikta niykuy. Señor, Señor, entra a mi corazón, papá. Aquí estoy tu siervo, tu hijo, Dios mío. No me desampares, papá. Señor, Señor. Oh, aleluya. Bendito Dios, bendito Dios. Señor, vaya sunquyman yaykumuy. Chuya Santo Espíritu sunquyman yaykumuchun. Qamñaya kawsakuymi kanki. Tukuy kay problemakunata perdonayá, papá. Oh Dios, oh Dios, oh Dios, papá, sunquyman yaykuykamuy. Qampaqllam kawsayta munani. Producciones, lluvias de unción y poder. Audio y video. Audio y video. Audio y video.